martang yang mahita. Dami ni di batana sumurusian saluhu naroha imana mangaramuti ati-ati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita saluhu nam barita naulina kabihatan di bataha. Imana tersurat dihita sadarion di Matius bidusia ayat 10 sampai 26 sono mahatani di bataha. Di Pangudu Boroni si Jairus. Uju di hata hudupi hata odeng tunasida nungaro sadahalak nasangap marsoba tu ibana huhu manidok ipi mati boruku alai romaho mangapiot tangamu tu ibana asa sumuang mangulu jadi hemat Yesus radoho sisianna laho mangitu ibana dungi tongom maadong sada buru-buru na tamanangon bulan lilingi 12 tahun naro sian pudina macama rabuni urusna aini narohana di bagasan nanggu apala ulusna hujama mangulu maam dungi humuso Yesus di bereng ma ibana laos din nama pos marham alinang hapor syamido na pangloko dungi hipasma buru-buri ola ni nasamo basing asa dungsa Yesus di bagas dinasangapi di idaka pangodansi dot natorop uruk jadi dogma lahu maham edada namate sibeteton namuru mido jadi di parekeli nasida do ibana asa dung di palau natoropi bongo ibana ditakku tangan jadi muda mangulu ma danai dungi sarma barite tu na saluati ido sahana huden itu tanah hina holongan di bagasan Yesus Kristus adorang so pinahiba-hiba terpukun adong masada barita namar donga puda i masada tentara halak Kristen di luat Jepang kebetulan holan ibana na masuk halak Kristen di tikiing dungi gudang makarongan na nagabi tentara alay dang sahapur siyaw dang Kristen jala kumadan nabi dang Kristen ala nima saya di keli do si tentara on ala sebur jumar tangiang do mandok ware Tuhan Yesus di sudia kaulonna termasuk madi saya tiki saya di keli akarongan nang kumadan na ibana di tiki upacara nasida upacara bendera disuruh komandan Nima asa neng pelahun ala Kristeni ala sadidok si Kristenoddo ima porse ibana di Yesus dangan dong nasotar patupa ibana sainin nama rupani jalahira bakarongan nai maparek kele ala Kristen jip tentaram dungi dung diupacarai diuji jalan neng si icoba komandan Nima maparek kele ibana disuruh mebana Dungu soni di Joma kopral ni nama tibana. Dungu siap bos ni nama disuruh ibana laho membuat mobil jeep di belakang ni ima asrama ni tentara neng boruna ima tu lapangan ni dungu itu tentara jeep tentara Kristen Jepang ima siap komandan nina tu soni di mana ma mobil jeep nai dari belakang ni kantor tu julu ni komandan herama komandan nai do sudi akan atau lebih tentara karungan nai nama berkali-kali di bane ala dihilala ibana ima ai buhado bui per maju nion buhado bui per pangulun nion masuk tuson ninrana dungi turuma tentara Kristen disukun komandan nai dung disukun tersonggok komandan nai hutangis disuku bahasa tangis komandan itu komandan bahwa Tuhanmu Tuhan yang setia Tuhanmu lah Tuhan yang luar biasa Tuhanmu tidak bisa dipermalukan engkau tidak bisa dipermalukan kami sengaja mempermalukanmu ai mobil jibing dangan dong mesin ni ai nunga dibongkar mesin ni alai nemeng muji hapor siya murahamin tohono manang buhano. Tapi ternyata Tuhan itulah Tuhan maha ajaib,
tidak bisa diuji dan ditertawai. Dungi tangis makan atau robi sudi nasi dama boto ala danga dong masin ni jibi. Dungi di do akarongan nema. Kami mau yakin dan percaya kepada Tuhanmu, Yesusmu, dan kami mau berubah dan bertobat dan hidup iman. Olo mahami rap maka percaya debatami innama tu ibanan. Dia makadong sa porsyang lubi songunima taida nama sadi bagasa turpuko. Rabu do tabayako dia makadungan ada usada ina buru-buru nang marsai 10 tahun alani marsai ina manang sai pendarahan. Alai nang pinang 10 tahun ibana tongdo di bagasan ketekunan do kesabaran do nang terus ima na marhapur siang lau si durang berengotta nang songoni si Jerus na sangapi Roma dapoto Jesus ala namuding borune ala nang mati ala ni dia mokadong sa porsiawan masai tebu jala masai arga berengotta di dua peristiwa sada i manaking buru-buru na marsai penderan 10 tahun ni dohot buru ni si Jerus nang mati ala ni diotang si Jairus do Tuhan disuruh tu bagasna. Jala songoni buru-buri ada kesempatan ditikir nang laut tu bagas ni si Jairus. Itu ngadalan tei danakangani di sana hodo holan nang macama ulus ne ala do ibana nang gua pada ulus ne hujama manung mangulu au inna parupuani. Ala ni madia makadong sah porsian aduh manasai pigana arga berengotta siet terpuko. Na perjulu nang ajaran naita nang imita marhapor siam natutun di bagasan ngulutang. Lapatanna memiliki iman kepercayaan yang sungguh. Nama situtu unang som-som kuku unang ngali-ngali semua unang merdua rohan di hapor siap teng. Songon na tidak di ayat 20. Dung mito ngoma ada usada buru-buru duduk naking di sinang marsaya 12 tahun ro macama ulus neng. Alai miringot tadi si iman akengani hapor siaun ne. Hapor siaun ni buru-buri. Dia hapor siaun ne ima dang luntur. Dang setengah hati. Nampe marsait ibana. Raudu nebagas keningototam. Sekalipun tubuh kita sakit nampe marsai pamatang ton alai unang gabilo marsai hapor siaun. Nang penang 10 tahun nang penang lil kita marasa iko dohonok kudo jangan pernah kita fisik kita unang gabe dohot hapor siapa biarlah hanya fisik kita yang sakit songo parpuano oleh pamatang nih doling hapor siapa dao iman itu harus dipelihara dipupuk supaya akan bertumbuh gabe bui iman akan dengan ini lemana dari sakat di batam tapi yang maburu-buru dohot si Jairus Holan dibigi do barita taning untuk Yesus. Dibigi taning untuk barita ilo benero si Paulus di Rom 10 ayat 10 itu. Siap nama begitu roha porsian. Iman itu timbul dari pendengaran dan pendengaran itu oleh firman Kristus. Ini dulu patana. Di berarti diajari kita iman akan ini di bagasa ngurutong macah hatan di bata marangi kata ni di bata. Asa sian nama marangi dulu sian nama begi do sian nama jaha ituntun jala dijuhita ima gabi marhapor siam gabi dapok tama dia may hatan di bata marhiti do dia makadong sahapor siam naing mar taharing gasun asa songo si Jairus do buru-buru nak ngani ima marhapor siam na tubu jala marhiti nama siol majaha hatan di bata do maringul kata di bata napa dua Nenga cari tu pukul deta ima songon buru-buru do si Jairus unang marpangusan dia tu deta ale marpangusan dia tu di batame ita di bagasa urutan mengandalkan Tuhan di sepanjang hidup kita. Tidak main di Psalmen 10 ayat 10 do 15 masih terbudi dalam bahasa Indonesia yang luar biasa. Sungguh hatinya melekat kepadaku, maka aku akan meluputkannya, aku akan membentenginya, sebab ia mengenal namaku. Bila ia berseru kepadaku, aku akan menjawab. Aku akan menyertai dia dalam kesesakan. Aku akan meluputkan dan memuliakannya. Serahkanlah hidupmu
kepada Tuhan. Marpangusa dia tu di batama. Mulu nunga marpangusa dia kita tu di batang. Pira menurut tebu. Mangulu manang mati kita mulu nunga marpangusa dia kita. Tak kiabe ragu di bagasan mulut tong. Serahkan hidupmu, serahkan kepada Tuhan. Di saat kita menyerahkan segala kesesakan apa yang kita alami. Di saat kita mengandalkan Tuhan, Tuhan akan membuka iman ini jalan yang terbaik. Marpangusa dia tu di batang. Iblis iman akan dengan ini. Saya terus menerus do. Laho ima manikai hapor sertai. Bahkan ima nanay berengota. Ido benar sejujut. Bahkan Yesus be. Saya dijuni simulisi do. Iblis tidak mau kalah. Ido benar dengan iblis mau. Ima asal tiba nih tamar pangusa dia. Asal ada tu dia tu. Lau merubat. Alai buru-buru idang tu dia tu. Justru di batah di bana nampe so ni liling na mungkerahita satu mata man tu budak di Marsai nunga terlaurahita tu dia tu alen buru-buru sekalipun 12 tahun ia sabar ia tahan andalkan Tuhan dalam hidupmu marpamusan dia tu di batama na batuluhun na ngajar tu pukul tu hita ima marhiti haporsian si Jairus do haporsian di buru-buru ima benget jala manahan mahita molo benget kita manahan pa imahun hamalumun nasid di batah. Itu kesabaran dan kesin kita menunggu pertolongan dari Tuhan. Alani ikut bengit tidak. Mulu bengit disi menantikan. Dan hidup dan sabar. Itu no perlu. Itu benar Psalmin 27 ayat 10 pati. Dia bengit. Nantikanlah Tuhan. Kuatkanlah dan teguhkanlah hatimu. Ya nantikanlah Tuhan. Kan ini ada di Mazmur 27. Lapatan ada sih. Kun menanti ikut sabar hitam. Kau bui kita bengit menantikan pertolongan Tuhan. Alania ala sakak ni di batado sudi. Waktu Tuhan sangat berbeda dengan waktu kita. Mau lupa waktu tataruk rupani songon natahilala bliling neng. Ale di batado di hita tiki. Di batado di hita ima para binoto di tu hita ima asa manahan. Karena waktu Tuhan berbeda dengan waktu kita. Tetapi ingat, waktu Tuhan tidak pernah terbatas. Alan ima dia makadunga saha Persia. Naing ma tapasaha mulut ton hunat tu di bata. Jana unang ma marpangusan dia kita tu pikiran tasa diri atong. Naing ma hita dia cari terputon dia makadunga saha Persia. Mulu naing baju boru Yesus cah mahatana tangyong mahatana. Tong hatan di bata do hanguluan do hatan di bata do hanguluan. Mangulu doha yuota horan hatani di batano atong Roma hita tu Yesus jala tatangi honma hatana malum akasai sakita amin ali Tuhan di bata mulia di hatan nabadi napai ngotok kami amin.